Tihaya mo nga, papakita. Sure yan, sure ball yan, boss. Ayan, bossing, oh. Pang Jimny. Apa daw, sige daw, sampuli. Sampuli daw. Nasaan na yung customer? Dali ni. Wait lang. Yes, ma'am. Yun na. Suzuki Jimny. Oh, parang tunay ah. Oh. Tunay na bumper na yan. Okay na to. Nilawan ko may sa flashlight ko. Stand. Kailangan hindi na tama yung pintuan ni ma'am. Yan. Suzuki Jimny. Customize. Pailawin mo nga. Ayun o, ilaw. Papasabog. Tinanda naman yung ano yan. Baka sumabog yan ha. Sandala mo na yan pag sumabog. Boss-Cory. Na Boss-Cory. Cable tayo ba dyan, boy? Tape. Scotch tape. Marami sa mga. Yun, umilaw. Yes, thanks. Nakakabiyahe na si mama. Ilaw na. Nakasunod ko eh. Ha? Nakasunod. Alin? Ilaw. Bakit? Bukas yung ilaw. Bukas yung ilaw. Yung ilaw daw nakakasulow. Ayan. Ito ng ilaw. Suzuki Jimny. Ito yung sinasabi. Are yung sinasabi rin. Hindi ito. Bukas yung